lamsago haina hai joto ani khajani Kristote tako bukuk songno pharingkhe sing tini haina hai elembani kokthai rokno sing khnalainai abo wngkha lok simani kothma kaham chapter 7 verse hingke 1 ni simi 10 jora chung nailayan oro kau bokhrogo tongo sengkra okrani selengno Jisu hamramani Jisu asu kothma kaham rokno lokono sabaikhe bo Kapernaum thangka oro sengkra okra khoroksani seleng khoroksa hamya klai theina nai tongmani abo bini khajani borok bo Jisuni kok khnawi judai okra khoroknoi khoroktham rohorei Jisuno phaiye bini selengno hamro phaidi hinai saro horkha Jisuni thani phaiye borok hai hinai jaikeno koikha o borok nungbai subajak thai klayo bo chini borokno hamjago chini bagui bo thumno khungsa tanggai rekha hake Jisu borok bai thangka bo nokgana sopaikhe a singkra okra bini bikching songni khokte hai hinai saro horkha hodasa phaina nanglakha tamni hunba nono ani nogo kasarunani ang chugya hi anini thani angbo thangnani chugya nung hingkeno ani seleng hamano angbo bo khoroksani yago ani yago bo sengkra rok tongo ang khoroksana thangdi hingke bo thango be khoroksana phaidi hingke bo phayo ani seleng bo amono khlaidi hingke bo abono khlayo okok khnawoi Jisu wana jakha hake bono roktarnai lokorokno ofile hai hinai sakha norokno ang okok sawo Israel rokni bisingo hano bo hai puito kanang borok ang nugyakho aro honai rok sengkra okrani nogo kifili naiba a seleng hamoi thangkha elembani kokthai khok tangmani chung jotoni sakao kaitor hamari khlaitung amen।